good. Holy shit, this is wild. In order to fly two little planes through the sun, Sepintas orang ini sedang mengatur cara pesawat untuk terbang di udara. Tetapi yang membuat takjub, ini bukanlah penerbangan biasa. Pesawat tersebut sedang diarahkan untuk terbang di antara gerhana matahari. Dan hasilnya adalah sebagai berikut.